le ano kalo fai pase kua o so fa ia fa malu dua tsvia la ngai fo te mia fo kalo fo le fia isi fai me ka isi ka ko au e tala malo sale fa talo fa malo le fo lau nei aso ia le li ia o mai fo nga luenga ia lo fo malanga le o le tu sale va malo ia le uso tu lang fu tu kem fai vangi aso ia le ka ko fe lo ka ko lau dua sirka ia fa le pa fu va kele pa ia ma wo lungo tupu mai o se tata tunu ia le ma fuka mai le afi ma le afi fa fe tai la vo fa va no ma lo tu taimi fa talo fa ta mama tina ma tu mai o ko fa ka lo fa ku ta no anga ne afi ia ia ta mama tina ia ma lo al ta po fu ni ya so sunga fa fe ngainga pa ia o tala le leifo isunga i fa fe ngainga fe o tala le ma lo so i fu manuia fa talo fa tu ia nei tu la fiafi pa ia ma o lungo sa mo ma lo se fu manuia o le ale ku ai kai ia se ka ku fa ka fo pa ia o sa mo ia ta va pe ia so ka po populare ma lo se fu manuia iti fa la ma lo ia o nei aso makua i maka ngo fie me o mai le lo fa malanga le o le tua fa kai le ia ele lava e upu na fa matala le lo fa le e po le lava so wa inga fa pengei e luka le nga kai fa le ka ko sa varinga ia ele upu e fai fo ile tau tai o le kaukai maka pala lava ia nga ke lo kai me sisi ele la afa ia mar kai me sisi ele la fala le tulanga tatu sa varinga aisia ia nga le mo yesu o ia o le tau tai o le vasa i kongor ka ko sa vi ia le fa kai le kua fa fo ile vi inga mal fa tai le tu le ka ko fe lo ma lo fo lau ma lo non sai ia le tu o le ka ko sa vali ka ko le la ngai ku ai le o lo ia se oi se fo manu ia ma ele ko fa ko inga so le ka ringa malo o lo ia se alo ka ko amaka ko fa pe o lo ia se alo lo sa ilia tsa ni nei fa mole lava le pa ia ma malo so tatu tunu mai sa mbo lo ala lampa sa mbo ia po se si fo i wale ka ko ke so ka i pe so a inga sa mbo nga e fa lo ngoku o ye se te ni titi o lo le afia finge ia le va po tolu tu la talwai o lo fa sa la mai lungo le pecha le official mtanga luenga le lo ye se alo e valu tau sanga o se alo tamaitai se fa fine le nga le lo mai anga le so ngafua ile afio anga toa mbua tu lo folta o le afio anga le no si alo le malo hans se fu manu ya lo so mau hans Josephine Masina tele ali po tale ali ia o suafa e ta ua o le tu lo ta o le afio anga fa mole lava afa apea e te sila fia se fa mtalanga i sine ya lo la titi balu tau sanga le lo mai le so ngafua e o mai le afia finei ele maua ela ki aske ngi to lai ya nga ko ke sila fio le valo tau sanga o se kau sanga la ki kele ia ole ale o se fai ti onga i ma ko le ngai onga e ka wa su e mo se sa idi po fio ye si alo nei o le wa so ngafua a so lua o le wa so lulu ale fa ko fa sa la mo le official le fa ta mala tele ia ole ale o ke le sfam kalanga ai a fa pe ke sila fia se fam talanga inga lava ko vai fale le ia ina cha mua ia me fale aka ia po fia fo po sala fai po fio sa mo pe ke mau fam talanga fa mo fa so tai official leo o lo tau sa ilia si alo ne la kiki kere kenge nga le ko lu aso kalunga le lo a fa pe ke o fo a fa pe fo se a inga fo le fa pe na nga wa ku so wakali i so fa finge bo ka me ke la ki sa ka wa nga fesiri ke kiki po fia so na a inga po fia sa wai ia nga ave ngai ko ke sila fia le ia ele se matu o ma ku fo i onga ka me kiki le wa ko lu aso le i dor ke e ma kwa ro fa ka mala ki ele aru kele la se kala ngai mia ai ka wole mo so va no pe ke sila fia le me lo ye sine ya lo le tunu fa mo le ka sanga ku fa so cha ile official le ia pe fa so cha fo se sila fio anga to ambua a wai lo mai a fio anga yo la ku kanga ia o le kako kala muambuanga ia o le ua kako ope na kwa kako kala ngwanga ngefa pe fa breaking news ak fo o na ta ua so i fo le alo le o se tata tunu e se alfa no fo i pa o ke o fo le lenga mo mo po la so fo le mo po nga po o le ua ko ru aso ai ia ai so ia ele ku sia le lima ngai kai
whakamala kili le alo sa fo alo tala sia ta fatalo fatu me ya vito pito va peti malo ma futa mai ya o ka ko kala mo nga e fa sio lo ka ko o ngipo ala ava ku fa solo ho le o le sonde o pe on ko sile fo lu se mo ka ko fa silanga sa o fa tau le sa fai kau lunga le official le pepa le talo mua anga le la le uri o sa fu maka ngi ko manga fa a wo ko ki fei ka mer ko le ka ko o ia mari di fu ko manga fa ka ke sa ko pe ngi ngai me ka ko kal ngoi a wo fa lia le popolenga o le komisina o le se fo manuia salutongi ensu mo ava se o manuia le malo fo ya le la sia sina ya inga sa mo enjoy le holiday sa mo si fo mo se mafkanga mga ya inga ya mana yuso fo sa mo malo al malang manguia ya fa alia le popole o komsino leo i sim card you know the sim card o telephone fa ilo ele komisina leo na popole nga fa mai o lo fa nga ina ni si Samoa sim card ele unregistered ia ngo fai kawa le mar ko afo il mata up ia ora fa pu so manat o lo pu moni la Samoa o tele o lo po fe e a fu matangi mai le popole nga le male mari tulanga le wa fa ilo al komsino leo pe ona tu sia mai lunga le ele pepa le talambua fa lia mai longa popolenga unregistered sim card o la fa nga fa ita fa valia fa nga ingoa o nisi ma wa lunga le malo e asa fa funga fa nga unregistered sim card e ave fa yeni fa nga tau fa valia ma fa nga ai swafa o nisi ma wa lunga le malo po nisi swafa mo lunga se fa kula kala ia tati le fia poto ka ke le fia poko fa talo fa tia to lo bo a ka mal ko sa malo so fo mria malo le la futa mai fo imale a fio mai sa mo ele fia poto nat o ke le fa ko ke le fia poko ele mafai ona fa nga inga se sim card ele se talaina it will never happen or ele is even in usila so se internet service provider ele mafai po se telecommunication kampangi ele mafai se kampangi ona lato fa nga inga se sim card se fo manuia ya feta matalasi shek pa tele e puina malo tayana manu leleua se fo manuia ele mafai ona fa nga ina so se internet service provider pe le Vodafone Spark, Digicel, 2 Degree, ele mafai. O tele o malama po o fesa waile le popolenga lea wa whaailoa al komisino leo peo na mai ei lo minga talumua. O kere ka kongwai. Ele whaapela e whaisa o kala fo lele o ngā whaapefo i whaale. Ele o kere o whaale anga. Ele mafai. O iku la fongo e pui ai mo meo company. Company nei e mako ile mafai es company so se device fa pia. So o ke fongi dia. E ile number ke fongi dia. So se computers any devices le ka ko devices malo sempa sin niko se fu manu ya ole so. Ele mfai. So se computer iPad e ya so se ke le fongi fo. So se sim card e longa nampa e le mafu anga langa o company nge le providing telecommunications and internet ele si kala ye kula fongo e pui ai e pui ai o la va ai la u ia le popolenga lo fa ilo mer komisina o leo kasi le me o ke vai ko ke le ro pula me re ka fa mo ko me ka lo fa si o tatu ia e ke le fa ko la ku e ka lo fa ia la to o lo tali ton boy ni fong malo Christina Smith ka si o ko fo malo si a luso ia nga e le ka o vea o malo ia le ka o vea o mas ka ke alo le inveske e ke loi o se fa matalanga wa ku ma wala loinga I lava le tofinga o le komisina o leo ele mo
e pepelo ya lang fa ke pelo ngalo ka nga omi le kuko a haula do fa yaku sa fa fa computer ni sa omi fo ina sa eu fo ya mo ya sa eu fo le me io nga on mo le fa ngo meu website fo ye ai si mo bo ke fo bo ko fa pia le nga la ka me ki se pepelo mo e mo ina so le ele ai ma se mea o fa pupu le tala fo le Hello, Leo Vera. Maria e noka sa fo manu fa tala fa ele ma fa o le fa sala ngal mal poringa ria o te ta watu ya o tau sa mo o ma kwa pelo o ke leilo po o angi fau nga wa le wa makanga fa longo me ka ko kala ngoi me kautara e obtain tara mai wa ikula fong you can apply la lawyer. So if you have a lawyer a yellow case related or irrelevant ni me fa pia vai langa ka sanga la lawyer e me se court order e ko e mai ya me la yo tara o ke fongi le ala fa long fu ya le fa ngolo foi mai ya fa mai o fa nga sim card e le se me fa penga o ke fongi umbanga fa nga e nga mau kai mi o a fa pe o se fo langa e ka fu mai o o ke se sien ka fa long ku fa long o mai pa ko sa pina esa pina ya mea umangi phone records ma mengi ele sa ola menga e mau uma sa mo o ke lo ma malama to telo la tunu wa nga isa va ngo si tato tunu e de malama ke le mele o ka ngoi vanga ke ko me ka CPU hioi ka ngoi vanga ku CPU o computer e benga pipi i kongol mara por o computer hioi yo ai pitch foi e ma kwale le ya na tu ele fa penga lo fai ka pisi vai ai kwal ma ko ngo so ke le lo ele fa pe o ku ye le ya ia o kalanga so makoi o angarela o so fai ka wa ko le news pole le kala pole arsa unga even kanga fai ngaluenga ko ngulu Vodafone e makwa pero umba malo fa fu malo captain ia fa pupo fa penga pole lava la fa ngai ye sorry e manga mi bilo ku le simea mi bilo mai le simea mi bilo ku le simea ale ai ma se se kar kongo ke masalo o le to atele o le tunu le ele mi se so ka ko kar kongo even for ya kanga ka ele la kile fa ye no computer ele yam se se kar kongo e fa pupo e fa penga pole ala ngisi ka umbe ka fa moi ia le fa pe vai le la o la so val aure case bo ko fa solo ni ka ko ma fo ngar men ka ko vai le nga ka ko pisai fa u le nga o a mai fa u ma tu au le ka ko kile yo po fenga ave fa u fa ku sa ko lu ka usanga af ko a ko so marka vale la o del mari tu nga kasi ala maki mali maki ni so la tunu longo inga la o lo fa u e tu lo wa fa fonga mai fo o le o lo fa u e ka fa se TNA fo le positive les puisu ai negative les puisu o ke lo fa yel makanga ruenga le tulanga fo le ile makanga ruenga but o ngai va e ngai lunga sorry bo le lunga se me mi lo so ya ka lo fa le o nanga le o nanga ngai malo le malo lo fa ile nga ruenga ma fa mauni wala upumonia o ka kere ilo ia e ofo ia ka ikaile o se leo pe o ka ku fo ele yo on ka ko pe o ia ngala pasia o fela a vi fa ua le wa fa ka usanga ko ru ka usanga talu na maliu tu au ai e pe ka nga fika fa ma fa o la me la ku ko me fa ua ma ku ko le har ko me fa ua and then all of a sudden amarka vale la au del mari tu ai ka kere fa long wa se nga me la makango ka mo se swa fo la au le mari tu pe o ngi me ka ka ngo so oi are ka ke lo kwa ya le ka ngo mai ke fongi fo me fa nga ai ngo fo me fa i me ka fa varia ma fo me fa nga ai ngo ka mo lungo le malo e le se me fa penga e le nga me e le ngi ke fongi e le ngi sim card fa nga e le ma fa nga activators kampangi la nga i kula fo ya o tala la na di la usunga di komsinga ka ka ku mal fa alo wa nga fo fa mai popori ye le ka ngo la pase ka o kia oi ele mfa ku pusenga me fa penga a ela ku ngeye ke fsidi Vodafone nga sa mo mati chi sa pe ma fa sa ka nga fsidi mo pe afa pe tele si la fia nga sa la ya ba so pole nga mai lunga wa nga fsidi aku io e ma fa nga fa nga sim card ele unregistered e ka ser kala o ye le mfa ya le wa sa mo lo pole nga fa kilo ele la langi e wala fa ingilisi le ariko
o la ua e whamai e popo, ia, mea ngā sa kaunga e whasimbo mua, ai loa uma koe ka ngaka. E pifo ringa fo e singa o mea ngai kau ngai kau milo milo e kua, e maua lewa ko, lewa e au skaria. Ia, ua uki ar kaimi. No one wish anything bad ia, ai, o lewa ai lau wara kung, kako kilo po fe o ye unga o mea nge, e po le malosi o se mea malosi leo langi, e ari ale mea mongi, e ari langa, kako vai for kuspa ia ma mea foi langa o whakoi, a betray nge o eskangako. If you have been betrayed by somebody, e ke lay down, o ingai ke iloa le value o le trust, so wa e iloa, wow, o le value lo, whapea umar mele, I think most of us, we feel the same, langa o makanga ruenga lea, ele o se makanga ruenga la kou, o le kako makanga ruenga, o la tau o malu o kako, mangkuang whakau korkus pa ia, a e pasi numa le ofisio leo ke mimika, a saul fa i pua leo ke mimika, e ke mimika, langa fu o makanga ruenga o le malu, e malu, e vai foi ia ka la ngi foi e se ka fie ka ke vai i ngai malo e mai malata toninga, but wa kukupu mai ro meia, I think we all feel betrayed by betray le kako trust, but o le value la le trust le kako roinga langa le kako kari ko ngudeli, ia e fa penga foi me le langa, if you feel down you feel but down le langa, even the people they call you family, they call you friends, i le lalo langi awa ke popole, pick yourself up, mai kari kongu mai, o le turning points ngā lo langa, so we apply that i mea lava, lau ngā ruenga, o lo ainga, langa ere kai mea lo ere kai mea lo langa ngi, e alua lua, even your own family, e ia le turning point o le o langa kaka, a le kai minga, wa e learn nai, so wa e kaunga e kula ia oi, ia nga e, kaunga even me ke trust, me leo kari kongu le upulea, ole ele mafai e stangata ata mai ngai a lockdown ole mea lo ke ufa mo vavai ole vavai mo wala lo ni stangata ka kupuke le ala fo e o sa mo mai tau tup tele mele la ngor kanga ka mai ole maku le ka mai ele so me ke le ninga mai le onga e ke alu learn mai lo poko le onga ke alu learn mai lo degree ke alu learn mai lo master lo diploma lo PhD a le ka mai ole mea ngai nga e fa ngau mai ama oi o le mea ngai ke whangau mai, e se ale le leo lau rua whaate le lua, a ia yare si mea rufanga ia o e ap ki whangoka, ma kwa le leo lau whangoka, i kere ia onga whangoka, mea la whapenga, e whinga kaha, e le kai kaila i inga ka pa, e i tangata poto, fu lele, e always I look down, iskangaka, they always look down on other people, but I will like it puri, you know, it's not worth it to explain yourself to somebody else, e le oisi kaini, ele worth looking for kala looking but it is worth it if you share your story, inspire iskangaka, you know, or is your story inspire iskangaka, afo lele e ia kai mi ka ua ole olanga e fa pena ita to savaringa, faila la ukala ni media, ia fai mai ngul kofi si faila ukala sorry la u mangi fai ngā lai vore fie me ka kai lo puro o lo vai lau nguku vai se ko fa penga e o vai fu angela you had me for say yeah manga ia le sa le ya you don't need to justify yourself to anybody but e au ngare share lo story because it inspires ka you can be the fai o inspiration for iskangaka because everyone has a story ala como shek le fai mai shek patili you don't have to be somebody else. Just be yourself. Me anga whakoi. O le ke lea meo ke kirikiro. E lu ia but I think we all the same. E ka kukusa umaga ko. We all, you know, kako tough life. A tough life. Do you remember when we came overseas? When we came to New Zealand, we only came with a pusaunu. No pocket money, nothing in the pocket, and wish for the best. And we struggle. We came here, we struggle. Lucky we have families overseas, they help us. So we can stand on our own 2 feet. If I langa, but a struggle, a struggle. But a yaya kai video langa ngi. E ke vai. And then you tell your story. Everybody has a story.
le fa ko ka se fa ko o ke de manga o ke ke ngisi me a kilo nge ye I can't for kusalo kanga kailis kanga ka. But I have a story. I really want to share my story. But okay, musu ke fa pesisi ai vo ipat e foi la uia story fiva makala. It's a tough life when we kai mi ka ko mai ngai ele I fai ngofi e o se nga ka sa sa mo la ki ka sa ma mangi lava sa mo ngat pu sa mo ngat pu sa mo ka ko mai ka ko ke ro a travel pa lang yalo overseas pe move overseas to any other country for good if e ka pengal pocket money ka ko ngat pu sa mo sa ro e la ke isi so off sa ngi o se ngufo e o se vai sa mo and that's it o le mea la le ka ko mo fa kai de ma wat pu ro vi iri ma le ula li iri e le uni mea nga o so fa mang yanga ka ko appreciating and be grateful with what we have what has been given to our hands I le lo fo le ku vela ko la sa ngi la ko nga fa la story there I've seen a lot of people that will make out from by a lot broken English. It's okay because it's my second language. But I'll tell you, share a story. No, so a story. I think it's going to be very interesting. If you go so Manku. Okay, yellow face. And it face of a computer. So I'm talking about 20 years ago. So when I came here, I was straight to work. E mga kole o langa. It's really hard because I get kilo mo ngisi me fa pe e sui me umala wa ai o kangaka. O le sio manga o le fale o lo me uma ke laku. Ia nga kasawa mga ngang pang mo sa mo. Ia le pang kai me fa ko. O lu fa computer O le bela fa kala. Ngo fa nga mo por se la ku fa le unit la ku fa nga lunga. Ko ma ko fa finge ko ro fa finge pa langi do ma ko mar ko ma they make some fun. I feel so embarrassing because you see a lot of young ones that come making ngale ako ko make sa computer ngale they play like a toy ma ko le o lo ke la ku ai okay le ro fa se imedi okay le ro me ka o mada po okay le ro so ngo fa le poke ma o se va nga ya mga ke mi ai ngale people I think the people like ke mi fai do I meri foi le ka o va kai o fa la ke ba ba fa ko ma ka me ki a mo o ka alo me computer le fa me le senga foi ma ko nga o le mada por me le o le icon me le yeah o ka ku le share ska ma di me you can buy sim card but I don't know yeah if maybe sa oi para o ngey in fight New Zealand in fight Australia in fight maybe but okay iro I io lo ma fa pela lo kala ingo bo sa o le kos mo ngor fai o ngang mo lo kaku e lo fai me email le email fai lo email fo pe bui el ma ngai no ka lo ka email ya fai le email fai le booking and that's when ke lo la timinga le ma session ma ko fai ko kere ngai so ma fai ngalo nga pasi that's when I started o fa longo ko pambu mo lo ko me maka me o lo o ke le fa pele ke fa pisu ko fa kala ku le but ringo ka foi mo le e ke ilo ai o ia lo ka ngaka male e ke fia fo e fa akumulo kai mi me e ia la me you know the people o ka ngaka piko sili anga look down ya ke oi e ke le apa senge o ka ngaka they know you from the past and your relatives, you know, some people of your family, people they you or related ya ke oi. O ka mua look down ya ke oi. Ai ai me ma fu fa penga, e ara fa penga ka nga. Me mua e ren fai me ke ngai ke fai ya. O isi ka ngaka e alang ma fu nga le anga o la ku lo ko isi ka ngaka. Not me but e cheno lo ka le fa. Isi ka ngaka me va ku lo ku fa lo le. E ke ia wo e fa ke ia wo pe fa makasia sia fa. E alang fa penga ka ngaka. Langa fo e reiso kai me fa kum e ke ma fa o ia e o sit up here but or fa ki ngonga ma kwa nothing e ke ki e nga ruenga isi ko se ke ka la isolo le yo le ke ka la ia a si upo me le ke fa ia you are doing nothing
It's all up here. As fucking ngala. O le lui ka. Ia fa popola kala. I went to Samoa, I think, o le fa kala. Ngor ke pa lai official leo. Ngo ko alu Samoa, ngo ko alu wanga le ka sanga. Ngora kula fa ngal ANC Samoa. And even the people, some people from my village and some of my friends, they don't believe me. Especially yaka kalmakongu. But lucky, there are some people, yaka kalmakongu va ai. Le fa pera uka kang fa yaku foi dele. Ai ole, voi malo telefosina ka fa siku fing malo. Iskanga ngala ngor Samoa. That time my mom was ill, so I thought maybe this is the best time for me to go and spend some time with my mom. Lawa mailo makua. Ola kulo kongi ro apply sa fa sa laule finance officer. Ala officer leo. O lo ke kalangwa pe wa la ka lus fu ka sangkar wa. Ola kulo apply. Onga. O e lo diploma ngi sila or pisingi. O kere pe. Mala fa computer. Le lava ya unit care fa wole le computer mino le diploma computer. Aya ko fa le business admin. E fa lango straight lunga NCQA e le uni me fa lenga finance for ka vale. O lo sa mo. And then ele umala degree, even my English is broken. I'm happy. Like okay, enjoy only few people lo le story there. Ze fa la ko. Kala kunga. File short list leo ke video kunga. Ai familia. Mo wa feselo ngoma short list. O ye ka nga kai ngoya la sengi. O ke manga kua per ka nga fa ye le va no le. Ke ri mo wanga. O ki fa mai lo ko ngira apala i en sit. O fa fo do nga. Le ala i le uso si uso le ya swa fo ala i oi ngapa ko amak fa kasi. Le uso si uso le swa fo ala fa ngalunga even now le fa ngoringa le banki oi. Mas ke nga te visale sa fa ngoringa i le airport. Ia nga, si so ya Filipi, aswa fo, nga maamaka fa kasi pa Filipi le yanse. Ia nga, alo alia, vai kele, apia fa mbelo ki nga sa ko ya ni sila. Ele ya nga, ele la vai lo pere kilo pay, and then I came back. So me umay. Ele fa be fa ko la kala pa sam lang fa la kala dia. Ele orsa kala la ke vai fo le pe ki kilo ka pe ulo fa mbelo kala ngoi me ya. Ano ke ave passing ni sila. Me au kala ngongel polo kiki. O peia or kamba poko kere fa ko ke poko pika so ele so nganga fo ile le fa pika kan fa tikala. Ai mo no ka ngoflo ka fa kala ya oi. They know nothing about you, or maybe some people may relatives they will fa kala, but don't worry about it. Just ola for kala fa ka ko move forward ka ko. Fa la kala New Zealand. E ke kera ko kongyo ka ngaka ye whainga ruenga leipa. Ngar ko kera uska ngaka le whio mapengi kai siti. Mo ya. E ke lea koe re pio sa mo si wanganga ka kala i runga. Ya. O ia nga, o ngā lau pauri, mako amak whakasi, o mako wasenga nga. Iyo, mako amaka e, iyo, sa osi la lau pengi. Lea la le whako lau kala meo SIM card. Ai whainga ruenga le tela. E mako sa e ke loinga umai ka lafo ka ngaka lai kongyo. Nga moi kai me ke alo call priority. O priority e ke we kupe a mau me pe nga. Be fia lo na nga kai e makwa sa nga e sa we fai la wo. Be fai ko nga pia hoi e sa fa pia. O la se ke de o le lo na tu le ko sa. Na e ke ko fa pui pe lo. A lo ke fa lo ngo ku sa mo. O la le ke lo mo information sia. Po le ala va lo wikare. I la next door ma se si ka nga ka foi le. Em kwa sa nga ka u e se lo na ka le ko ni. E fa penga fa por kala e se me nga ku e alo ka kala ngo. O le story nga. You have to believe in yourself and sa ole kala dia. You don't have to justify yourself to somebody else. But the reason why ngo fa ngo le fa I think it may be a share story here. It inspires ka nga ka. Awa ngi ka ko look down vai lai. Fa ka ngo fa ka nga lu ka nga ka. Don't you ever look down. Isis ka nga okay look down. Me nga ring ofie fa ka nga ide ku alo uroko. Okay leka kayo va imo wala los ka nga. E le ngola ka foi le. Okay de kango a vai ku ngi se uso foi le. La ngol vai fa kingo. E kingo fu ma fikar ka nga ka yang me maua. E kango fikar is ka nga ka lang ngalwenga. E kango fikar is ka nga ka lang position. Ai vai fa ka nga ka yo leri. Se pe mawalunga pe mo me fola nga ya ula ka lango. Pe ma ke ka lango mala audi. Ola ka lango ale.
e le fa pe mamaru la kala ngo pe foi la po fi pura ila sko nga ama ko aku ora kala ngo ale pura o kere la ko fa ku ia fi o mai le ia kai me fa nga ide nga fu ide ai a choko o wa nga wa nga ka ke fiu ka kere you don't have to be somebody else. Don't try to be somebody else. Just be yourself. E ke unika o lau o style. Mea fa koi. E inga I la tau sare fifia mai o wala ngutu. Ia o kei roa fau kuanga whan makua. But let me tell you this. A wha a pēr o ke fia, it makes me happy. Yeah, don't worry. O le makes me happy. Ilo o wala ngutu. A wha peke le fia whai a koka ko live. Ma whai lo pūro. Wha maria atu. O le au ke fia ia. Ia. Ai ka ria fau kuanga. O ke mako e ka ria fau kuanga o mea uma. A le fia mai fau e ingula uenga. Pawhai ako o te talia fau I fau tuanga. But ele o hao se whaasala lau. Ele o hao se tu stala. E makua way far away ma ngā mea. O au ia. Ngā se ka ngaka au ke maa ngāwa mai. O sau have a cup of wine. A glass of wine. Ia. Ma wharika ko ori. O le me piko sili ngō fia. Ilingei vai kau. O achieving al me leo le monetize o le YouTube because e le o to o tele ni tangata Samoa. Nga o maua, ka kalo keilo. Ka kai ko kasi fo I e sera pepisi. O mafai ka ilo ko ye pisi ngisi la po. O mafai nga monetize la ko YouTube. Ar ngeimbia. O kai mingo o sa foi el computer. I knew I can do it. Bo lo ro ye skills en fo fai me fo ngai ka fo me ka ya o le fai ngol melia. Whaingo mea ia, whaingo mea ia o ke re whongi koe ngā, e makua, ka ngoi whika koe le level 4 o le computer, I ngai New Zealand. Bo ai mo website, whainga kan create kongo e pia wha ngā mo meo apps e o mo meo, le creating mo meo o database. E leila se meo whaingo waka, o ngai le ingi a hon, ni ai mo meu applications for ye fa picor creating a website me fa penga e ya la ngai ka fa ku me ka kere fa ko but o ka ri fa ku a sa e wi ana tu ai sa e se wai si kai mi fa yo pole o la kere fa e kai mi ka sa e se wa ku pole o la kere fa so ye fa so dal ka ko story la boring but be yourself you know o le ngale o le platform le YouTube or platform there. It's not for any specific organization. Ele mo se au fasalalau, ele mo se pisingisi, ele mo se au no or platform there. It's for everybody. The platform there ka or YouTube. Even for ile Facebook. It's for everybody. But you don't have to be a lawyer. E ke sawa I fai o ma YouTuber. Anybody ke sawa even your story it can reach it can touch millions of o hato ka ngaka. Peke fa sa mo peke fa palangi e fa nga tong fa nga. Ula nga la nga. So awai a fa pe le ke ma fa mo fa sa lau. O te fa malu lu ko ede o se fa sa lau. Ede o se fa ide ki o ede o wa ia. So me pe o pusa ko ke o le YouTube. So pe ya iska ngaka. E pule a o fu ede ede se fa nga ngu ele o se fa sa lau. Yeah, maybe entertainer but o le YouTube pa ia en fa nga ko so se mea. So sko inga mea but afa pe le lekio o le lekio afa pe ale YouTube ya so sko inga mea live wedding thing anything ronga se nga wa fu ma ro on be fai makomba fai makasi moko yeah just be yourself man ora kala sa I've been through a lot pe ya ka ko uma I ngai usila struggle sau ko fa masangi me fa pe ta to e fa fo e fo yo kala anga le e yo kala anga some people they don't like you some people hurt you maybe you hurt some other people's feelings but that's the past move on fa mangalo and move forward ya se me we can never o le past ta yo uma o ngai tomorrow uma o le past or the history just move on and forget about everything and strive for the best. Yeah, o kako kala lunga lua la le mari foi lo fa lo ki. O le wa pe yo ku se ta se o li sa le le na mali wo se ta se tama le ya posana wo ya posong ko lu. O le wa pe yo ku va la au fam si donga le aso ya you like. Sa lo fa pine la vi se fu manu ya lo so.
Nerista Skelton whaatalo whatu. Ia o whengi mea le la arua kausanga o roka Samuelo defamation. Le mawhainga pe o mai kua. A le o le whelua i le kakala mai kua le ri i lenga mali o se tamai ta i leo leo. A o se ri i fo sa avea ma leo leo. O le kakala mai kua ia inga ia o kau keiro le ia pe o i conditions o mingi o pe o. Me pia saingi es wala i le uma. Ia ave ko kongu ia pepa malanga. Al fesidi le ia. Ai se ame o ese Samuel. Mana tuafo o Samuel. O mo so nga kala pe ako se upsa fo fai tala por so nga kala. Ale pe yo nga ka wo mari wo nga ka. Le pe yo mai kua, le sa pu. O fesidi la. Awa e fua le pe yo nga ka le mankua. E fai le lo ia nga ka le. Ai e nga ka e ku e fai malo ia le leo. A vai ala fi nga lo ia le leo. Ia lona winga. E ma lor fi nga o ka le ala ku. Ia fesidi na. O fesidi ia e fuar fai unga fam singonga e fi na unga lo ia. Ka ko ai. Ka ko ai le alo me ia. E kanga sa ko kanga ko mari wor ka ai le skai mo le. E fo le case ro ke lo inga. O kanga ka foi sa mari wor kanga ka. Nga uma mai ku. Sa ku fai a conditions lang peo. Ale lo ka Samuel. O le fesidi ia ngai le ka fesidi ai. I say I was special ai. Why this case is so special? I la vaenga i la ke fai. Ia fasiri fa ku manga o le wala ka kai. A le wa ru ngo yo skari ngo fo de un basinga. I ke wa ru foi fa pe foi le yo ia nga ru mo mori se se ia ko fa. Ia fasiri e fa ka ia ka ko karia inga. Ia ona ele ungi la ngona. Ele ungi la ngonga le ima pe fo ringa mai de manga ia. A wa a tupu ya o pe ku pu ke. A fa pe fo Samuel so uso. A fa pe Samuel so tinaso ko rua fa fa pe. E mo kwale ka fia ngai ya. E pe fa pe fo me lenga ku por ke so la kali ia malaki. E pe ya le ri lenga mali wala kali ia malaki. E pe nga fa fa pe o mai ku. And he did apply to pe nga apply pe fa nga sa fa fo. Kwale make sense are sa o ia sinta. Alo cha sinta. O e wo lo faso sa le me se lunch malo master ti. Barka ko ka rinso nga wala ku lungai. Ia. O le atunu. Ia. O lo ia lava ko le ka ke mai ka wa mar ko ko. Ingi me ko ku mai po pe a ku mangia. Pe a ku mangia ka po inga. Ale atunu mamat. Ia mar ka po inga Samoa. Leska ko kala. O me ka ko le fa lo kala ring ya. O plead not guilty. Ia le fionga ia le tama ia papali a sia fikao po wa le tali ina papali fikao ona morianga uma lava. Ale me mari le kalari. Tu sia mai fo ile lo minga le talomua ia le fionga fo ia langi ke sombi. Fa alua ona asia le fionga ia doctor na seri o le sa faima puresidi fo o tatu fale mai ia o le fo sa le sa ka mo e fainga pa loka le ala kikia ala fionga fangalo o le fa alua ngalu e faia mo me so suenga pe ngalu e assess le ngase fo ile o le o tama ta yasia ar mela marie e fai aku ia le lo ia le fionga ia ndasa uni sa por wa le lo ia le tula ma ko ndasa o ia o le defender lo ia o ia le lo ia e fai aku ia afa masanga pe ia o ia le komisinga nga o le fatui put e fai aku ia mai ia me ia lu le manga mia e musu lenga fai doctor na seri o ula le ka mira lo ma fo po la mere ka mira mai ko le musu e fa mere alenga yoi manga ko ele ma fa nga fai pe ale yoi ele lo ia ale o manga fai nga ko ave lola ie unasa ile tama ta I fa msino nga ia fai pe asia o le lo ia ave lo ia pe asia bo le mai le la later fa ko am fa nga ave fo ia le eso suenga fo mai so lo ma fo la le
o la le pere kam fai wa le wa ke ia sia ke e morianga ke u mai morianga ia o le aso ono la o me vai aso fo e koe wala au fam singonga o le ala ka ke ilo i pe mo ia la ufma sia le ai kere io se morianga kere io e me le ko masal sala ku poi a le fai mai al mere ku so o su engar fo mai ma ho foi e su engar fo mai la vai asia la fai mai ya wa a su enga are kule ale oleo le safa o ngai dokta na seri ia porta mari i fo ile le ka foi se kala e lua la su enga ila ku fakasi po fo mai esa po ile fa ku por kala le ya mama ka ke ro la so ngul ya so le wa le ka fa no ko ba makan kar ngo mai sim card ya le ka ku vai e ya me yo ka ku vai ya ku o le vai so fo va so fo por va so ngi le wala au fo le ke la vale ale ko wala au ia le la ka ri ro disi i morianga ia kasi morianga mautu a se furu va e pesu i morianga fa popo au nei morianga e le ro po ia morianga o morianga leo kasi morianga au ku e le ro po fesa wai le ro po ia kangi le ro pe a se furu o morianga fai ai leo ai le lopo ai le kangi le lopo asfala ia sa ola asfala ngi ka ko en maka ki ia sa mo ai le tunu pele ua laka mai o po balaka mai o ngaso ka ko ke va ai fo dinga o nei le uma ka ko ke ka po ia ku se fa kwala kala le vai ai le uso yamba le wo langa lo va ka lo richa vai a koe fai mea fasala langa. O ngai sa al fasala langa. O muenga, al kako moatonga. A renga o mai lo meo vai fu inei o le afo le asea e pole. Nga o mai lo meo vai o mamo au. Mo meo, a ke ua meri mai lo reta fo me pe mo se vai lafa tu lo alfa funga. A lo whenga luenga ngi, o Jackson lo faku. Ai, Jackson ya mau pe ko mengi ai lunga fai pe mo se vai lafa. Le faku lau kala. Vai, o meri ko lo fak o fe ver nga vai la fa me kere meri o se fa mo ka fak o nga fa sidi le ya o le ai loi mbau o lo fak vai la fa le fa yo o me vai la fa o le la bo lo ngi vai a manga o sa vai la fa vidi meri po o ke ma fo ya we fa ya mo fa sidi on mo ko ngai mo o lo wa le fa me le ma me e o lo au e mo me fo io le la fresi me le ka ole meta meta la fa sa la ma ba o lo ka ko mo ko nga mo moenga malo ara mo me lo reta oh no a manga ala o fa ko fa me sil vai la fa le manga o si ma ko next do o ye mala o e video e manga e ku sa pe ma ke wo ma ke ma Nango sa fo si e ke ngoro re ka kai uma po. Se nango ke ka ko lo so manu ka fa ari ni me. Ya, awore ma. Ire nga lo retsa fo afa pe. Wala ngol meri ku sa pe le vanga ka ko fa fo. So de so solo fo me. Afa pe la fu le nga ke mo se va yo la le mo sa mo wa le mo ngi le vai tsane ma le vai la fa. E mau e sa moa e o foi meo mangi sia ata maiti. E kere anga mai sa moa, e o la ua fau kuanga male alofa, ia uke maka muri fua. Meri e lunga i fa pe, e folalo ma e fai ma mea e so solo ele me. Ia nga se fau kuanga fo de o ke maka muri o le meari i e fai se maka muri o sesi. E marisi mea nga. Ia o me ale ma fu me ku mo ba o isi a nga maruru o sala ko nga ka maruru ngi tore yo isi a ko arva ya so nga le spray ya no ko ale ma nga ya si me fo le la ku sa mo nga la ko sa va ku nga pa ia e ko lu a pe fa so va ku lo pe ko ma kafi ku pa nga e kasi al va lunga
ai mai se ala ka mala wa ngai le mai se ko vai ka io la ngai ma fi ke le me le ole fia ole maka muri fua e ku fa pe nga ka ko ai nga ngi pe mo ke ro kwa nga ke fisidi pe kang foi la su se fa nga foi la fa pe ke e fa i se fa mo le fisidi ma si ma connect to pe mo se vai la fa nga ya oku e pe mo se ma nga de fa mai ma wa poleale le nga o ka ya oro ka manga pe yo le ia polo a fa pe ke mai yo le vai vela la fa pe ke mo ka mu yo le me ke pole lo le mo ko fa punga vai vela ia na ko va pasir yo kala ula yo la me la fa pe ngai fole ole court sapri ole sapri ia por suppression foi ele court sapri ole me le fa e whaasaina pe tau fia whamsinonga. Ia ona whailoa pe whaatala noina sa whamsinonga e oke io iai o se mea tala fia ngai. Ona iai ko ngā keisi sa kanga lakse keisi ngai New Zealand. E whain whaataita inga. E alai ona na iai kula fongo ia whamsinonga e whaasaina ile au tu stala po seisi lava. Ona whaatala noina se mata upufu ilea. Ia pore mō tīn o ka ua ia e alanga fa nga from sinonga me yo le esa presle le suafa ma se court case o nga le no ka vax fa ka inga fafu a fa pe o se case a fi se me se alo la titi ia po se alo se ma tai le kiki a fa pe fu lo tu langa o sa waina inga ni si la le fa kala se case fa bia o le mafu angalanga ringa ta o fi fa sinonga ona fa iloa suafa ma kilo se uma ono le manu manunga ile le lumana yo le alo la titi la kusa me fa penga fa pe se alo la titi por sa waina tulanga fo nei ngai ko silfia le ala la linga suppress le court ia le case be suppression pues suppress por le suppress ka unga le court ol meale yo no pu ngo si alo le I uma fo fam si donga e la ko you know e ka me fu ya ku la i ka nga ka me penga e piu sai longa ma fa yo tulanga la na e ringa sa preso ke yo e la ya o ke yo e va nga le ina ia pui ai o ke lo ka ngo si ke sa mo para lo ka ngo ko ma fu anga le ringa ta fi fo si nonga le tulanga fa pe o ke yo e la le me lava le sa wa ina o fa na la it ia to nga ma tu le wa ia lo richa ma o ye moro maku ya moro maku bore ko ilang upu bore ko ilang upu ia o le sika ko kala le o to mo dia fo le sunga le so yava le sunga le yava ya pe ona fa ilo mai fo ini sa le la fionga ya lilo mai yava mai na vai ia le la po kala mian fo ngere fia fu maka ko fa ilo mai la o le o to mo dia le sunga yava ia ona tulanga o le oni upu fa pe fa mata o ma le fa la la sanga ese ia o tulanga lava ia o le lava tulanga ia fa sinonga e o fa sinonga ile fa ona ai o se kua lalo fo inga yo ka ko inga ia samo ngai mai sia ka ko nge ka o ai ngol fast ia ka ko fa ke ar kai mingi o maka I ka le tulanga fo inei o wa ia le mele wa ki nga lava ska mai me fa ia wa ia lava wa ska mai me fa mo dia o to a mai sia ko ngai samo le wo ko sila ia e ki nga fai upu le anga isi tangata I sa o le atu nuu tu lou maka ka o le malo o le ao le malo le ka kuma mai ka uma ko upu ngala lafo fai se au o le loia siri ma e o fai le rilo anke rua anga upu ngala lau le mali to ngale ako sa mo mai o ako sa mo mai fo finga ko mo mai ai aka ko ia lu fa la mai le va ko ka ke kala ngoku fafu ai le ai ma se si fa pe o fai se upu mafa vai foi afa ko kala foi le ha pe ka ngo a ka ko msinga o fa ko sunga re di ko msinga ia fa penga fo tero poka ele se upu vale ko ai ale poka wa apa mai o ika ko ke lo maka ko fa ke o chou nei sa mo o ai lo vala awa ku le mo ai me fo le o ngai me lo fa le fa pela fa ko fa alo fia tu la fa pe o bo in kula fa pe o soli ai tu la fo ia ka wal kula fo o fa ke nga ia o chou uma ia ka ko fa ke
o le kai minge e lo o ele ye e pe o lo fa ya ko ile pu a fu ile la pu le pu piki pe o lo pu a ya piki o la me wele sa weke ai piki ko ki o lo ku nga ko ki o lo ku nga le fanga o pe fa pe o lo pu ya e o nga bodi ai oi a ngole me nga bo maka ka wa e se ale mera wo ye wa e se ale mera wo ye la ka ki uma ko ka o moria se o mer ke minge le so ya ma pe fo la moria nga lo ko mbula le moria nga mbula le disi o i ka ko keloi o to uma na sa mo fa ke e fo la moria ku lo se ya va aka ko vai ku ka nga e silia ku lo ngo me nga la ko fa ya ele por que de a o nei nei vai nga la iki ya le ka ko vai le bo o ai ke se lo a mai luma leo le nga mari wa ka ka bla ya se me le mai ku a o la to ska mo sambuelo e karsi ia va venga uma make a mo le la va fu ka ku fai kala ma ka ko manga o se me fa ke alo ia ma move forward ai ia ma ka ko ka ria po amira fai ka wa nga ngei o nga ngei nga ku e o nga ngei le sa tu e fu le sa fa fam sinonga le nga bo le nga ave le ku ngai fai le la ko motion fu le fa apia e soli tu la fono le pa lo ko le fion fon tale o nga ngei le sa ka mo wale ka ia me pika e au ka fa longa ku ye ia pe o le ase fa salanga le fam sinonga I fon fikalai ia pe fa pe me fam sinonga e le ai e le se la ko ia ye ba ka wanga mo se ka le fam sinonga e ka foi la nga fai se ku fon fikalai wa la ngai moria la ko e ka foi la ngai se ku fon fikalai ka di so ka ke aba sa ka mo mo ia maybe tomorrow or by Friday ka ko mo se ka yang ka ko rola se ungi foi fa ngare la fai mai ku yo le la ku ngare le la ko ka ko o le alwa kungare ye umba kuris fau faunga fai meris fau faunga o pengi mea ka meki kalo fai le aku kalo fai wa marima ku vale le ia so ia o lo so I fu ele o pu o le lang ile tulanga fu yo mea malava o lo kupu wa fai fu lo sa I pa ia ma o lungo so tato tunu fa fai pa ia la fai nga luenga sofia le atua ia maka ko fu o le mo ku kaula ma fai aku le ka ku ai ka malele ngia ku wa wi lava nga la lau mai ka ko ka ia le ai ko ke ele fa pe wo pe ele la me pale ka ko ke fa ia su fa malama ma ko ke pai I Jerusalem ele ma fa ngalo ele ma fa ngalo e u yang fa pe mo ke la yo kala o le nganga la pale le fa mai ka ko ka ale abu ka ko lo al ko songa fo ile o le meren ko ka paro ka sambo ele ko si la ku ia ma ka o kia le bo ko so o le me ale nganga fo le anga ba ka waria o le anga ba ka waria ke misalo ke lo me wa fa kasi il va ngaria e manga ai awangi ka ngu Paulo mere I mai ka penga nga Amerika Australia mangi usila le fo sa ngo me fo ile kai fo ile ko kai nga ka pola ora ko pe ya se chara flight lo wa ko ka ngu fi step ma la ko ma maka idinga karsia ele si awala ka ki faya aka ko le paroka ba ma fa nga paroka pa e ka kaula nga e alu sa mo fa umala waiti nga ko e mo I fa nga ele skala online ki paroka pa de stio e kiaru sa mo e fai lo fingerprint for complete ai lo IT e manga ko e kai me close le lola so le melanga afa pe fi pa loka e ka nga e alu ko malanga sa mo ia nga saula ia nga vainga wasi tia kulanga la le ala so ta yau ia ole a maka episode 4 le klanga ya pa yeli so fa ya tapola ia le swaka ya ole uri ola nga YouTube e ka ko lang fo I neta mari e ko fa ilo le klanga ya kapola langa fo so ale pule e lana tau tua fo I sa la wi lo mai se la vale amakanga ia we need him ka ko mga bia fo lana tau tua fa wow ia le pe ko fo ia ku sa le ko ngi o ko fa on bal ka ko ti fa bona ngai yuso fo ngi I me fo au onanga ia ke le fa nga deliver mai information ia wala vale no fosi la fio se tato tunu ia mangisi vaenga ia la ko Amerika ia tule faftai mangisi foi ia mbal vaenga mga ka ia ola sto nai ole si vale oats va mo le si le foi lo sutala le wa isi se le wa mai ya le so ya sefo ia nga pepa edima ia le wa mai ka pepa lo sutala la sto nai I o kala pole oats le so ya sai ya pa fa pe ke mga ia media ku ia la riska ko fa mo le Hawaii ole a fai al fono Hawaii le ai ngol fasti Hawaii ai la sono aloha Hawaii malo ko ka fale
o le kako e tres ngai Hawaii, o le asono la fele tau fono, a inga umam ka fale o kako fast ngai Hawaii. O le ono fitu o lua o Waialua Beach Road, inga Hawaii, ya kusal ko sila fiar fa ngai ko awala. Le fele tau fono lima le fafi le asono me longo winga so kolu las ko ngai next week, maybe Tuesday or Wednesday, ngai fa ko fongo malo fo le inga Hawaii. O lo yele kako rental fall au onanga e mawole pa u isui malava le aingo fa tu le tu sa mo tasi ka ole globo rental sa mo a if you mana o se discount o se member le fast la kwa fa di yelo o ti pe vidi yai a fa pe fa ngo finga vidi de media ba awao media o kako rental fall nga e mawa discount mo sui malava le fast de malanga sa mo fi fa nga inga le au onanga o le tata numera fitu lima fa o lima tol fitu lima fa o lima tol fitu o le fitu lima fa valu lo tolu ngapu kango posta kudunga mua yo la o nanga le ngalo la kwa ka o fast pe ke media va o pe vidi numela ya e pe ko ka foi ka o ya foi o natu lang foi mai mo discount ka o ya o le rental ka o le component rental ma wal pa umo tatu ainga malanga sa mo ko vai rai bo globo ka ko ele o loa ye lo masa salongo le ku fa longo e wanga ke wa songi chara flight ka ko mlanga sa mo ka wa ke o ka ofi fu va ngala auskaria la wa makwa ngalu du mele fionga ya bloka i va te Anthony Sophie e bla fionga fo ya mai yava la wa maka mai o out delay fa solo mai i fo birth ia mo me pongi Victoria, Brisbane, Sydney, wa malolosi au mafukanga i makongi usira, malosi kumu makaukia, Wellingkonge, Karaiskeki, le wen mafukanga Palmerston North, yo Amerika lai seki ho ya Utah, Alaska, California, yo fefo lesi memele ia, la sekedi, pafukaya, yo tulangana, ona ia unanga fu ia ma me fa manatas fu kapuala la ka yao so ko me tau ya e mal radio ma savia da fiafi e fa solo ko ya so ko mal ka ko asto pe manga oats ia mo mal ka ko wanga e le ya Shortland Street la ngai ka nga ma ko Shortland Street short and sweet ilanga ka o yo siro o siero pe ki nga se ko ma fa nga si va ngale siero o fo nga ia o vai ia o ka ko mafukanga mangi o lela ka ko fai mo samo a fa pe o poloka mai ka ko e ka ko paloka online ya kai mira le ka ko e makua ia ka ko fai ese me ese ka ko fele le o mai samo a ka ko ako le ofi uma ho tsao ka ko ngofu ka ko ainga ai fai singa ka ko nga umar paloka fai singa ka ko afu fai se ka ko ainga kelia ele fai se fare ka mo fai fa fo vai le ofi fai ka ko inga kele a fo lele pe ave apia pa ki fai se inga kele la inga fast ka ko ka ape me do ya ku rol malo e fai malo fo fai ka ko e minga ro pal mi la ya ka ko ko fo i maingi ya mar fia ma ya nga ko wanti la ya fe ka dia o ke nai sa ka ku ya ko fo malanga mo nga ngai ka ko fai pule le la mai ya malanga mo fo ta pena fa nga palo ka to sang fo e bavi o apelila fenga palo ka so January, February, March, April, fama singa May, June, July, August, September, October, November. So le vavi. Ba vai le vavi teamwork ka ko le march forward mal move forward. Ma lo lang ka ko fast ya o mal ka ko vanga. Manuia malo longo le fiafi na i o tatu tamba tina march tua ya malo fo le on sai malo ma futa mai alo fakele aku lava mo o tau aswasa foi vai malu puenga lau sila mai mo mai ia pa fa pe o le tau la tamari sa fa fonga foi ia se ngana wa fa nga ina fo ne fiafi ia manguia malo longo le poka ko fe lo ai foi la sa ta ya mo le tau lo tau sei fua ia mo so o vai le lo fo malanga le o le tua manuia nga luengo nei po ia la tau fe ngai nga luenga ia manuia foi nga luenga ta ya manuia malo longo nei po ia malu li tia le tua to fanga ia manuia malo longo nei po lo fa te le atu lungo lau ai lata ndo manatu alofa te atu ka ki te ano manuia le po